Topa aw, na Kha Siangtho tawh hong makaih in, le ko naupangte thumangsak in. Topa Jesu min suangin thu ka ngen hi, Topa aw. Amen. Hello, naupangte i dam hia? Tuni i gen ding pen na gam hong piang ta hen cih thulu hi. Katie le Kenny te a pa in Kumpi David tangthu a genpihna thu gen ni maw? Kumpi David pen lawm hoih mahmah khat nei in ah, a lawm hoih mahmah pa a om nawn loh hang, a tapa Mephibosheth pen aman a muh ciangin ah it mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua pa pen a khe hoih lo, ei dan a lam hoih tak pai thei lo maw? No tun ahih leh lam hoih tak pai thei hi ve uh teh maw? Amah pen hoih tak a pai thei lo. Tua ciangin ah a lawm hoih mahmah pa ta ahih manin aman bang cih hiam cih leh Samuel nihna a lian 9 sungah en lehang, kumpi in ah sam in ah an nekpih dingin ah sam ngiat hi. Tua tangthu a gen laitakin ah Kenny in a pa kiangah, "A laisai kumpipa thupi mah si e mate pa aw," ci-in a gen hi. No tua leh hih tengah thupi na sak uh mi a om hia? I biakinn khawngah mi na muhte uh, thupi na sakte uh na lungsim vua na ngaihsun vo maw? Pasian pen a dik kumpi ahih manin David zong kumpi dik ahih nadingin ah Pasian in hilh hi ci-in ah a pa in gen hi. Katie in, "Kei zong mi khempeuh a thudikna gamah om nuam si nge maw?" ci-in ah a pa kiangah hong gen hi. Tuni in ah no zong mi khempeuh a dik mahmahna mun a ut teng na khut uh hong lam vo leh. Pasian in eite hong it cih i theih ciang bekin ah maw, ei zong midangte it thei ding hi hang. Tua ahih manin ah mi i it theih nadingin ah Pasian itna i tel masak kul maw? Pasian pen eite kumpi hong hi in ah leitungah tu mahmah in zong ama kumpi gamah ei pen a om hi hang ci-in ah Katie le Kenny i a nu in ah hong gen hi. Na lungtangah Pasian kumpi in na koih leh tua na omna mun peuhpeuh Pasian kumpi gam hi pah hi ci-in ah zong hong gen lai hi. Tua leh tuni in ah ei i omna, i lungsim, i lungtangah Pasian i koih leh ei pen kumpi gamah a om khin hi ta mate. No lakah na lungtang sung vuah Pasian koih nuam zaw maw, Satan koih nuam zaw? Hong dawng ngeingai vo leh. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu zong a nungzuite kiangah, "Na nuntakna vuah Pasian kumpi gam a kilat theih nadingin thu na ngen un," ci-in ah na hilh hi. Tua Topa Jesu in tuni eite kiangah zong mate, Pasian kumpi gam a kilat theih nadingin ah thu i nget ding ei kiangah hong ngen hi. Tua danin ah a gen tak ciangin ah Katie in, "A la, thupi taktak ei mate papa aw," ci leuleu hi. Tua kawmkal ah Katie pen bang hong ci hiam cih leh, dahmel takin ah hong om in ah bang gen hiam cih leh, "Kumpi pawlkhatte hi leh pa aw, pawlkhatte hi leh gilo, pawlkhatte hi leh huaiham, midangte leitangte, a mawtawte cih khawng mate, a van hoihte khawng pen laksak nop man a thau khawng tawh va do in a om uh. Kumpi David tawh kibang kei si e maw?" ci-in ah hong gen hi. "Hi mah ei," ci maw a pa in ah, "tua bang mite i nuntakna amau le amau bek mate kipisak, amau le amau bek power nei nuam in ah mite nengniam in mate, mite thute zui nuam lo," cih dan a tuate pen Pasian in deih lo hi, ci-in a gen hi. Pasian pen ahih leh ei ki-itna maw, ki-itna ahih manin ah Pasian in nang pen tua ci ding, nang pen tua ci lo ding ci-in ah control nuam se lo in ah mate, huaiham maw, Pasian in i amah angsung bek ngaihsun lo in ah maw om hi ci. Tua dan a i om a le bek pen ei pen Pasian mite maw, Pasian itna a ngahte hi ding hi hang ci-in ah a pa in ah a gen hi. Pasian pen maw, itna Pasian ahih manin ah en Pasian i neih leh midangte tawh ei pen kilem thei pan ding hi hang ci. Lawmte khawng tawh a kitawngtawng khawng na om uh hia? Unau khawng a kitawngtawng na om uh hia? Tua dan na om vua leh no pen Pasian pen a it nai lo ci ahi ve. Tua ahih ciangin no unau khawng, lawm khawng tawh na kitottot lai vua leh tuni a thu ngen ding. Topa aw, nang pen ka Pasian hong hi in ci a ngen ding maw? Tua dan a Pasian i neih a leh i lawmte tawh nate ki-share thei ding, tua ciang heh pahpah lo ding, mi hehpih thei ding maw, mi khawng a hehpih theite pen Pasian it tate hi ci. Tua dana i om a le en pen lungnopna ngah ding hi hang ci. Tuni a lungnop nuam kua teng, a hehden nuam ut zaw maw, a lungnop nuam ut zaw? A lungnop nuam ut zaw mate. Tua dana i lungnop nop le Pasian it ding hi hang. I gamtatna tungtawna mite in Pasian gam mu thei ding maw? Tua i cianga i nuntakna kam hoih zang maw, kam hoih zang lo mate, midangten Pasian a mu diam? Nisiminah kam hoih a zang dente, hoihtaka a gamtate, thu a ngen dente pen Pasian kumpi gama a nungta tawh kibang hi ci maw? Khenni in a laisai tua dana hoih taktak ei mate, kei zong Pasian kumpi gam nuntak dan nei nuam lua i ngei, a uthuai pen hi lo maw mate, ci-inah a pa kianga gen hi ci. Kenny nun zong nui kawmsa inah, hi mah ei Kenny, i inn sung, i pawlpi sung mate, mun tuamtuamah Pasian kumpi gam zia tawh kituaka a nungtata i hi ve. I kikhopna ah mite tawh hoihtaka worship khawng i neihkhopna, na lawmte tawh hoihtaka na kikholh theihna, na kimawl ciang hoihtak na kimawlna cihte pen Pasian kumpi gam nuntak dana a nungta hi teh, ci-inah a gen hi. Pasian hong piak itna tawh i nuntak ciang hih leitungah Pasian kumpi gam khangto semsem ding hi, ci-inah a nu in gen hi ci. Nikhat ni cianginah mate, a kibawl thak leitungah i vekpi a ei omkhawm ding, tua biakinn ah i paikhop dana paikhawm ding, a kicing nuntakna tawh Pasian kumpi gamah a tawntunga ei pen a teng ding hi hang, ci-inah a nu in gen hi ci. Tua ahih maninah tuninah hih tenga om naupangte biakinn khawng pai ciang thumangin itna na neih vua leh, itna i neih a leh ei pen Pasian kumpi gamah om ding hi hang. Hong zui vo maw, thu ngen ni maw? Topa Pasian aw, ka nuntakna sungah itna kumpipa dingin kong sam hi. Na kumpi gam a thupitna ka theihna a khan theih nadingin hong huh in. Topa Jesu min suangin kong ngen hi. Topa aw, amen.